Wabarakatuhu. Yián ziyán onorá bídiyo dekór, uggúa maincé uggúa háfes sáfor théng sibeddiya. Yián óilde ekkán dilor muhábbot, dilor bútore ekkán muhábbot asé diriya uggúa alemor, uggúa háfesor, dinor hátire, Islamor hátire, Allar muhábbotor hátire. Yián óilde asóle Háidrabador Kuttapet Salalar modorosa hoóde yián eriya Ruáingga ókkolor. Toóu zibá théng sibedde uggúa manúic dekóra, uggúa jowan, dui tin fuar baf eriya, ibá uggúa jowan. Endilla jowanir mazé maincé modorosare, alem ulamaré hínsa hékarot goré, bout dhoilla hotábattára hoó. E manúiccúar dilor mazé eén jowan hále, endilla hún gorom asé dé thaimot Allaye uggúa háfes sáfor muúntu hondilla gorí hollaré zúkai diya báiye, hástire mithái diya báiye dehón niya. Dilor bútore hondilla dini alem háfes ókkolor muhábbot soónaya. Théng sibeddiya asóle ibá óilde añárar Ruáingga báiyaindor bútore Zahed Alom bái hoóde íba, ibá yó Kuttapedor mazé tákeya. Ibár duwá fua íbaye théng sibedde háfes sáfottú fonná foreya, kari sáf íbattú ya. Toóu ibáre toóu onorá sinó, jonab muhtaram Háfes Azizul Mustafa sáb, kari sáb, zibár telawot ógaira onorá intanetor mazé fúinno dé noibó, sócal midiyat fúinno dé noibó. Toóu añár duwá fuaré e háfes sáf ibáye Allar Kuranor háfes sáf banaibálla rait din mehénnot gorédde noné yián hoói. Bere honíkiya mari dóri, gail di, bola zuri, hókum gorí, oçal gorí théng sibát diyé dé noó ya. Ín honíkiya ílla goríyoré gorát di nofaribóu. Dilot mazé muhábbottán tákile fare dé ham ín. Tóile añár fuaindóre ze Allar Kuranor háfes banaibálla e hásti óiye kucíc gorér, yiáttún aró izzot ehétaramor kabel añálla ar honnúa óit fare buli hoói aiyóre nize baze théng sibeddiya. Toi ó bazi ól, nizor fuaindóre fonná fora dé, din dórmor elóm cíka dé, ustad ókkolor izzot ehétaram e manúic ibáttu cíka ónaya. Yián ekkán dilor bútore asé dé ciz, muhábbot étolla fareddiya, bola zuri gorá noza. Toi bout zone hoó hoóde, añár fuaré fólana ustade eén hoiyé bóli, beçiyain dekká bec kúla de wah, baáz beçiyain eri. Futiyar baf, añáttu futiyaré moloi honnúaye háfes honnúaye ki hoiyé de ekká soó sai, zaiyóre soó sai, íba hoçiyar háfes. Eén hoó, tiañ foicá dui ek tiañ dol óiye dé. Toóu zeén gorá foré eén. Keéne añár fuaré keéne eén hoibóu, añár fuaré keén maribóu? Ó bazi, tuáñr fuaré ustade maijjé hoódde, tuáñr fua loi ustad loiyóre honó ducmoni nái, honó mamela nái, honó lenden nái. Cúdu tuáñr fuaré elómdar keéngorí banaibóu. Bafe maye fuaré háfes banaibólla, alem banaibólla añáre gosái diyé. Itaré keéngorí aññí hon cokóle itaré elómola banaiyúm de, baf mar arzugán keéngorí furaiyúm de. Yíanor fikírot mazé, e fuaré elómdar banaibár kucícor mazé, mazé miyale bari uggúa dúa diya foillé der, hotábattára kessú hoó foillé hoór, ze honó cokóle fua fonnár uzu kené aibóu yíanoré saát dúa. Noóile ducmon de étolla maredde noó, mara hoódde inte ducmonoré mare de. Uggúa cágirot fua ustador ducmon óibo noó honódin. Cúdu elómor hátire. Tuáñr góror mazé tinnúa fua asé dé, íinoré eddine só fiça nodó. Hoijja dedde hoói, galali gorédde hoói, hotá nomanedde buli hoói, 24 gónḍattú 24 gónḍa hána fina óite loi ek sáftar háñt dinor mazé cúkkurbar eddin tuáñr górot ailé aiyé deri. Íinou modorosa yíanottú 15 din baade eddin cútti de de. Tóile 14 din, dui soiddó 28 din, e ustad iínor sogór uore none tákedde, tar hár ekkán cizor, tuáñr fuar hár cizor héyal gorédde none. Biyaram né, ocúk né, hána hár né, fonná forér né, thaime uçér né, hé, thaime gúm zar né, hár cizor, kélar thaimot kélar né, hár ekkán cizor héyal gorédde none, 24 gónḍa. Te éçe zodi mazé miyale honókkan kessú ustade tita miçá hotá hoiyé dé óile, yían fuaye górot aiyóre hoilé, ar baáz ki górot zailé fuattú fusár goré dé dui dui, toré honó moloiye kessú hoó né, ar sábe honó kessú hoiyé né. Te beci sáde fuaindóttu fua ale fonná foitté mon nohó. Te hoiyé, eén hoói féle wá. Hámaká de kessú ekkán hoó foré yían hoó. Toi hoódde yían dekíle óntor fua íba fonnáttu fissá zagói. Ustador ziyán háibot, azmot, izzot, wakar accíl yían fuar dilottú neeli zagói. Añáttu mamma edde babattú aré dhoóñr noó. Añár maye bafe ustad ibáre zeén mone hoó héen gorí faribóu. Endilla maincór fuain dóri eri duniyair mazé Allaye mochúr maruf alem háfez banaiyóre hédmot luwa bade duniyait yar modorasar mazé 200, 500 fuain, 1000, 5000 fuain ókkol góle de, ere bútore bekkún ki mochúr maruf alem háfez bone né? E bafmar einlla ekélas óile bone de eriya. Iskul kolejor mazé házar házar fuain foré de, bekkún dhaktor injiniyar bone né? Ódode, théla gari loi kela bese de bicí nái né? Te ustador izzot ehétaram zeéngorí gorá foré héengorí goré de, étalla moksódor mazé kamiyab bana de. Eén hoóidde. Allah, e bái uare de asé jazaye háir douk. Allah taala añárar fuain bekkúnoré ze ze ustad ókkole fonná forár, e ustador izzot ehétaram goríbolla, sóiyi zani faribólla Allah bekkúnoré toufik douk. Assalamu alaikum.